aruanun pwinin ach sukunen famini, which means that nesor ina ach saingon ika fengen me ikeia me non ach ei fan. Iwe non Sapat, sipwe chiechi fengen non ach mwichefen non Akat, nge sipwe fakkun foutoch pun epwe wor ach ewe rededication. Rededication iwe Pastor Paulo, i epwe wisen awora ena rededication ngenikich famini. Feito fan fouto me sepwan mai nifinifin ika mei wor mei pwech, mei pwech, ese ian me met chok ka tongeni fofouto non Sapat fan iten ena fansoun. Pwinitiwen Sapat, iwe sa no non neniach ewe non ewe olten. Iwe sia anukunukono ekkewe neni. Usun met kich mi kan pwan ifa, wati nefinach non ach kewe mwich pun semirit, sipwe tingor resap pwan fitikich me ikenaia, nge sipwe kuti ion epwe take care-ir ika tumunur. Ina met kich mi kan ani kokkot fengen pwe fan iten ena pwinin nge sipwe nouni fengeni sam me in. Kich sam me in iwe sipwe nouni fengeni ena pwinin non ena neni. Iwe, non ei kinikinin fansoun ngang upwene tingor ngeni Brother Rino me Sister Mariana, repwene feito pwe repwene pwan suki ach fansoun ren pekin song service. Test, test. Iwe, ach ei kon sipwe kon fengen ewe Kot mi wesewesen tongei. Kot mi wesewesen tongei. Mi pwan wor an kokkot ngeni manauei. Iei minne a tinato Jises pwe epwe angasano chon tipis. Iei minne a tinato Jises pwe epwe angasano chon tipis. Non Jises, non Jises, non Jises, sipwe kuna manau. Non Jises, Jises, sipwe kuna manau non Jises, sipwe kuna manau. Ika eni kopwe pwisin finata, om kokkot me nukun finien Kot. Pun finiom kopwe feiengau ren. Pun esap ina netipen Kot. Pun finiom kopwe feiengau ren. Pun esap ina netipen Kot. Non Jises, non Jises, sipwe kuna manau. Non Jises, sipwe kuna manau. Non Jises, non Jises, sipwe kuna manau. Non Jises, sipwe kuna manau. Nge pwan oruachon ei kon, use tufich fefetan. Use tufich fefetan won ei anen sia mut. Pun ngang mi apwangapwang. Cheri ei mai Jises ai Samon. Nge ren Jises chok a pwak, cheri ei mwan Jises ai Samon. Iwe, non ei kinikinin fansoun, sipwene pwan ngeni samach, Pastor Rifa, an epwene suki ei fansoun ren ach iotek. Iwe, nepwongeni pwan ngenikich meinisin mi feito fiti ach sukun Happy Family Seminar. Pwapwan famini, sia no won lesen 7. Yes. Iwe, sipwe iotek. Semem Kot non nang, fan iten ewe it mi pin, ika mi manaman, Kot Sam pwan Noum we Anaemon Jises Kraist, pun i a mano fan iten ach tipis, pwan i ewe ren ewe Ngun mi Fel ka pwan tinato pwe pwan wisen orurukich non fansoun ach manau. Pwan ewe Ngun mi Fel pwan pwisin kan emwenikich ren met sipwe ekieki me apasa. Wanong netipach, wanong met mi auchea ngeni nesen non ei pwinin, mi nesen mi pwan wor sensitive. Nge sipwe tongeni nounou kapas me mirit seni Paipen pwe epwe pwonueta met tipom ngenikich non ei family seminar. Iwe kinisou chapur ren om tongekich, om ponueni ach tingor, non iten Jises ach tingor, kinisou chapur. Amen. Amen. Iwe sipwene imufesen, Sevenit oua tongeni no ngeni neniemi, Injek. Test, okay. Kinder oua tongeni no ngeni neniemi. Sipwe separate. That's how separate is. Don't worry about me. Don't. Iwe ngenikich mwan me fefin, iwe sipwe nom ikeia, tori pwan nouch serafo. Seni sipwe kan meni 5 ier feita ngeni 10 ika iwe repwe nom kinan, iwe seni serafo ngeni kich mwan me fefin iwe iei neniach ei. Ei topic sipwe fos fengen non ei pwinin iwe ei topic mi sensitive ren ei subject sipwe nom won iwe epwe saro pochokun ach sipwe apasa nge sipwe kapwan tirow och meinisin. Ngang chok kan uta ikei pwe upwe introduce-ini ei topic ngenikich nge Pastor Rifa i chon wisen afanafana. Ei nesen non ei pwinin iwe nesenin nefinen mwan me fefin. Nefinen mwan me fefin. Met Paipen a apasa fan iten nefinen mwan me fefin. Paipen mi nounou ekkei fos, kich mi anneani me non pukepin. The problem is, a choreni. Ika met, Kot mi nounou non ekkewe 10 annuk. Nge ei osukosuk, a choreni aramas. Iwe ien met sipwe kan ani tingor pwetete. Ewer sipwe achocho me apwonueta ach ereni, nge sipwe tekiata kapasen Kot epwe tekia seni ach ereni. Ika met. Iwe non ei kinikinin fansoun sipwe ne mut ngeni Pastor Rifa, epwe ne wisen pwan emweni ach nesen non ei pwinin. Iwe, usun sipwe fen ngeni nesoponon nge a kununo chon ach sukun. Nge ina mo, me Paipen era pwe ika ruemon me unumon, re chufengen fan iten ewe Samon, mi pwan nonnom rech. Apwe epwe anisi ekkana ami feito, upwe tongeni pwan share ngeni me noun famini rese nom. Pwan tori ekkana chon mwichefen repwe pwan nom rese nom. Give their words out. Sipwe chok tongeni pwan aninis. Ika pwe a wesino, nge kich mi tongeni pwan anisi ren ika mi wor kapas eis. Iwe, usun ewe enter a apasa, met Kot a apasa usun. Mi mak non eran. Did you project the title? The one I told you is not projected. Iwe ina usun, nesen non ei pwinin e poraus usun nefinen mwan me fefin. Met Kot a apasa usun ren nefinen mwan me fefin. Fosun Merika, sex, eh? Iteiten ran, non neni me neni won fonufan, aramas ra poraus usun ei men sex ika nefinen mwan me fefin. Ina ua mi auchea non ei nesen, non ei pwinin sipwe poraus ngeni kich chon sukun, met Kot a apasa usun ei important subject, ei nesen mi fokkun auchea ngenikich. Ina pwata auchean ei nesen pwe sipwe weweiti met Paipen ika Kot a apasa. Iwe nupwen kapasen Kot a chufengen me ren iwe menni epwe akkom. Ua nuku kapasen Kot ika met, epwe cheche, ika met. Pun ika sia akkom ach ereni, iwe sipwe osupwang. Sisap weweiti met tipen Kot ngenikich, ika met. Ina wewen ei nesen mi auchea met Kot a apasa ren nefinen mwan me fefin. Ika met Paipen a apasa. All right? Iwe, step number 1, please project. Oh, that's all right. Pun use mwo akkom, ina, okay. Ewin, era, Kot i e fori ewe nefinen mwan me fefin ren pupunu. I ewe a wisen apungono me mutata. Iei pwe ina met ena Genesis sopun 2 wokisin 24 met a apasa. Iei minne Genesis. Ia. Ia. Non Eden, Eden ika Eden, Kot ewe Sam i ewe a mutata, nge ewe non Palestine ewe Kot Nau a pwan apochokuna. All right? Iwe sipwe anneani Matthew sopun 19, Matthew chapter 19, verse 6. Matthew 19, verse 6. Ia. Iei minne resap chiwen ruemon, pwe emon chok. Minne Kot a rifengeni, ese wor emon aramas epwe imufeseni. Iwe ina ena term sipwe poraus won non ei pwinin. Iei minne resap chiwen ruemon nge repwene chok eu, ika met. Iwe ina sipwe acheno sinei, pun napengeni chon afanafan non ei nesen iwe re chok poraus won enan, re chok apasa, nge mi wesewesen wor auchean non ei sukun sipwe aporausa ngenikemi. Enan repwe eu chok, iwe kapas usun nefinen mwan me fefin. Pun epwe ifa usun ru inis epwe eu chok, ese tongeni tufich epwe, ewe ru inis epwe eu chok. Ami weweiti chon sukun. Wewen pwe ena eu chok, Kot e poraus usun nefinen mwan me fefin ar repwene nomw fengen. Ra eu chok. Ina sipwe pwan poraus won ren ar sa separate. Pun ese kon pwan nien och ach sipwe poraus won ekkei. Repwene winiti eu inis. Now, ewe nefinen mwan me fefin a for seni Kot, ewe Sam me ewe Nau. Iwe non marriage, non ewe ekkewe ruemon ra chufengen, wewen pwe ra eu chok inis ra Efeioch ra wiseni ewe wis Kot a wisa ngenir. Iwe wewen pwe ewe pupunu, ewe pupunu mi pin, mi secret. Iwe ese pwan chou ngeni aramas, wewen pwe pupunu, wewen it is not common, wewen pwe pupunu esap ren epwe chok no mwan ia chok a nom ie, pupunu ie, nge epwe chok nefiner ewe mwan me fefin pwe ra eu chok inis. All right? Pwan oruan, ewe nefinen mwan me fefin ese eu mettoch mi filthy ika mi nimengau, nge mi pin. It is holy, mi pin. Iwe esap eu mettoch mi dirty ika mi sen nimengau, nge mi nimoch. Esap an aramas chok mochen ika otot, nge an Kot otot. Ina wewen, ika sipwe sinei, ina sipwe poraus won ach sa separate. Ach sipwe sinei usun nikinikin kich aramas. A men special, Kot mi wesen tongei kich aramas. Mi sinei ach need, ina pwata mi auchea non ei nesen non ei pwinin, ifa usun Kot an approve-ini ika fori usun, mut ngeni kich aramas sipwe fori non met usun an mochen ngeni kich. Oruan, en oruan principle ika met Kot a apasa, era outside marriage, third one, third question. Ewe pupunu, Kot esap tipeeu ngeni an epwe wor ewe, epwe fis ewe pwe ruemon ra eu inis, iwe ewe pupunu ese tongeni tufich epwe nukun marriage. Ami weweiti, ewe pupunu nefinen chok ekkewe ruemon ra winiti eu, nge esap pwan ren me nukun ewe ekkewe ruemon Kot a efeiochufengeni. Non Exodus sopun 20, wokisin 14, Exodus chapter 20, verse 14. Ina, kosap nisou ika kosap tipisin nimengau. Ika ewe mwan, ika ewe fefin esap punueni pwan emon. Iwe mei sokkopat otun me non Paipen met Kot a apasa usun ei era kosap, eh? Iwe nampa 4, era premarital sex is prohibited. Wewen pwe ei pupunu nefinen ruemon, ekka ra pupunu ir ra wesen pupunu seni Kot ra feioch. Nge re chok nom fengen, ekkewe me teenage ika re chok nom fengen ese wor ewe feiochun pupunu, iwe met mi true, premarital sex mi prohibited. Kot ese mutata ei sokkun. Ika apw. Apw, ese mutata ika met. Ese mutata. Just continue number 4, feelings of guilt. Wewen pwe nupwen ruemon ra pupunu, ewe premarital sex ika nom fengen mwo nge ese wor ewe pwon non fan ika fan mesen Kot ika fan mesen non ewe mwichefen, iwe usun nge ir mi chok feel guilty. Ir mi oro, me sipwe fen era guilty. Ir mi oro met era non ran. Met era nampa 2. Ach sipwe pwan turufasa inisin ewe nimengau nefinen mwan me fefin non pupunu. Wewen pwe eu mettoch mi, ika ruemon ra nom fengen me mwen pupunu, repwe efeiochun pupunu, iwe usun nge repwe guilty, repwe oro mefi usun ar tipis, rese pwapwa non netiper ren. Ika met? Iwe, mi pwan negative ar mwirin marriage. Ekka repwe nom fengen me mwen ar pupunu, rese wesen kon efeioch, iwe mi wor ar ekiekin usun repwe ne niamam. Ami weweiti chon sukun, repwe ne niamam ren met ewe ra nom fengen rese wor ewe pwon ika feioch. A victorious second of proximity, ita ewe pwe ne watte osukosuken non nefiner. Iwe pwan ei ngawen ikenai, anapano ei semwen nefinen mwan me fefin ika nengin me anuon, anuon me fopun iwe ra nom fengen rese mwo efeiochu, a men watteno semwen. Ina ngawen pwan ei sokkun. Iwe non Genesis sopun 37, number 5 now. Genesis chapter 39, verses 7 to 10. Sia sinei usun punuen Potifar we, a mochen an fansoun epwe mour ren Joseph non ewe fansoun. Mi pung pwe punuen Potifar we a fen mochen ina ena extramarital affairs, ita nge ewe fefin mi pupunu, nge a mochen epwe pwan pupunu me nukun punuan we nupwen an ese nom. Iwe ina wewen ena Kot ese tipeeu ngeni nefinen ren met ewe punuen Potifar we. Iwe Joseph a apasa, Joseph a eisini, nge ika punuom we a sinei, eh? Iwe, a pwan apasa, ngang use tongeni upwe fori sokkun mi ngau epwe fis ngeni nei we, ai we king. Pun ua fori sokkun mi ngau ngeni nei we samon ewe king, mi pwan tipis, ewe ai tipis ngeni Kot ren. Ika met? Iwe ina wewen punuen Potifar we mi niuokus Kot. Ina pwata non pwan ei sukun, Joseph mi niuokus Kot ren met punuen Potifar we a niwe a poraus seni ren ewe, omusano, mwanino ai poraus. Nge mi niuokus Joseph, ina pwata ese tongeni fori ewe sokkun met punuen Potifar we a ereni mi ngau. Ika met? Iwe, ina wewen mi auchea, sipwe pwan atoura ngeni ekkana rese fiti ei sukun pwan kich. Nupwen ruemon ra chufengen, iwe ese tufich ewe emon epwe usun punuen Potifar we epwe pwan sikeu me nukun famini. Pun ra eu chok. Iwe number 6. Child sex abuse is definitely prohibited. Emon a fofforu ewe turufasa semirit ese fokkun mumuta. Eh? Genesis sopun 39 wokisin 7 ngeni 10. Eh? Wor nampa 6 ie? Okay, omusano. Yes. Matthew sopun 18 wokisin 6, fen rokoro ren nei en pwan keran, era. Era emon aramas epwe fori pwe emon nei ekkei kukkun semirit ika mi, met ena? Epwe fori tipis ngeni ekkewe semirit, epwe fen pwan och ngeni ewe aramas, ewe watte a fori sokkun, pwe epwe ririta fan, fau fan uan, iwe wano ia, oturatiw ne matau. Ouneni sokkun language mi wesewesen Jises mi kapas usun. Child abuse wesewesen ei mettoch mi pwan ngau, ren usun chok pwan me nefinen aramas. Mi wesewesen Kot ese pwapwaiti. Ina pwata chon sukun, sipwe wesen wano non netipach ekkei kapas mi auchea. All right? Number 7. Pwan eu sokkun angangen nefinen aramas, Kot ese pwan tipeeu ngeni. Ekkan unungat. Hebrew sopun 13, wokisin 4. Hebrew chapter 13, verse 4. Kot a apasa, kopwe apupunu. Ika kose, iwe kosap nom ngeni io esap punuom. All right? Ika pwe serafo, me mwen ar rese pupunu, iwe ika esap punuer, rese pupunu, resap nom fengen. Iei a kon napeno ikenai, ika met? Ei tipisin ei sokkun mi ngau. Iwe era prostitute. 1 Korint sopun 6 wokisin 15 pwan 18. Prostitution. Ika emon a amomo inisin fan iten moni, nengeni, Kot a apasa kopwe epini om tumunu inisum. Ina, ese chok fansoun ua chok pwan anneani, auchea pakketi kana. Ina wewen prostitution ika kan fefin ra momo inisir ese fokkun tufich me ren Kot, church ei sokkun. Pwan en homosexuality, Rom sopun 1 wokisin 26 ngeni 28. Romans chapter 1, verses 26 to 28. Can you project that one, please? Ifan. A pwan wokisin ese makketa. Is it, you can project in Chuukese? En homosexual ren manafinan mwan fengen me mwan, ika fefin ngeni fefin, ika met, Kot ese pwan tipeeu ngeni ena. Iwe en bonding, en concept number 8. Ewe aunungatin concept ika osukun ach sipwe sinei ena sex, emon nefinen mwan me fefin, pwe Kot e fori. Kot a fori ei foffor, ua fen pwan weires ren, epwe sipwe chok ekis kapas non epwe ekis mecheres. Number 8, number 8. Just go back, yeah. Kot a fori ei nefinen mwan me fefin, pupunu repwe pwapwa fengen, pwan faniten an epwe ochu nefiner. Ika met, iwe ina usun auchean ei men, ei aunungatin concept, pwe nefinen mwan me fefin ar repwe eu chok, pwe repwe tongeni nom fengen, pun repwe tongeni mamarita tong nefiner, a ina usun men ren Kot, pwe repwe nom fengen kewe mwan me fefin non pwapwa me kinamwe. Pwe repwe ne, Genesis sopun 2 wokisin 24, repwe ne winiti met? Eu chok inis. Amen. Iwe ina auchean famini. Nupwen ra eu chok ra pupunu, ra nom fengen, iwe ra winiti eu inis, ina met mochenin Kot. Number 9, fourth principle. Efisus sopun 5, wokisin 31, 32. Ei nefinen pupunu, mwan me fefin, a chok pwan usun nefinen ewe aramas me Jises. Ika met? Iwe pwe nefinen mwan me fefin, ei mi pin usun chok nefiner me Jises. Ika met? Iwe mi epwe nimenimoch nefiner me Jises, pwan ina chok usun nimochun nefiner kewe ruemon. Ika met? Ina pwata sipwe take it for non netipach. Ina auchean popun pwan ei nesen, pwe sipwe weweiti usun auchean famini. Pun seni Kot, ewe me ren Kot mi pin, iwe sipwe sinei nefinach epwe pin me Kot, iwe a pwan pin nefinach fengen mwan me fefin. Ese tufich emon mwan me fefin repwe aucheani nefiner ika ese wor ewe auchean me eta kou. Chon sukun. Mi tufich an ewe mwan me ewe fefin repwe aucheani nefiner ika pwapwa fengen ika rese kou aucheani met? Nefiner me Kot. Ami weweiti, ina pwata ekkoch repwe era pwe mi wor wiser non namanam, mi wor, watte, ir mi tongei nefiner me met non ar apasa. Nge a wor ewe men kirikiringau nefinen ekkoch chon fori ewe napanap, Kot esap pwapwa ren. Mi pwarata pwe ese fokkun pung ewe manauen souneng ren ei sokkun. Iei angangen Setan mi wesewesen watte, watte osukosukan ikenai, ei met divorce a napano. Mufesen ren ei men met? Kirikiringau. Sipwe achema seni pwe sipwe sinei. Ina ewe chon sukun sipwe wesewesen aucheani ach famini. Iwe met sipwe pwan fori, iwe sipwe ereni pwan nouch kewe me ekkewe rese fitikich non ei sokkun sukun. Pun ewe famini mi pin seni Kot, ina met mochenin Kot sipwe epini ei sokkun bonding nefinen Kot a mochen sipwe fori. Number 9, ei fourth principle. Ewe sexual bonding nefinen husband me wife, nefinen ewe mwan me fefin. Iei usun nefiner me Jises, iwe usun met Efisus, ika met? Efisus sopun 5 wokisin 31 me 32, met a apasa. Era pwe husband, ewe mwan me ewe fefin, repwe fokkun pochokun nefiner, iwe a apasa ar nomw fengen. Pun Jises a wor an fansoun ngeni i emon me emon, ewe mwan me ewe fefin. Nampa 10, number 10. Mi wor nimu mettoch mi auchea ren nefinach me Jises. Ifa ekkana nimu? Ewin, en privacy. Nefinen kich me Jises emon me emon mi auchea. All right? Matiu sopun 6, wokisin 6. Pwan ina chok nefinen kewe pupunu ruemon. E pwan wor ar privacy, ar ngeni Kot pwan nefinen mwan me kewe pupunu. Ina non ereniach pwan tracini, non ereniach en eu chok imw, meinisin ra nom fengen chok non imw, esap eu God ideal, esap ina tipen Kot. Pun nupwen ruemon repwe pupunu, repwe pwisin pupunu non imwer, ese wor privacy. Ika met? Ina pwata usun epwe turunufasei nefinen ekkewe ruemon pun ese wor ar privacy, ese wor. Ina pwata emon a mochen pupunu epwe akkom, ika epwe eu chok kukkun, epwe chok awora imwan kukkun. Pun epwe sinei ewe epwe ipu seni seman me inan, pun epwe ne eu chok. Epwe angang pun epwe support-ini ar we famini. Ina pwata sipwe afanafana pwe pupunu esap eu angang mi met, mi mecheres. Pun met ena Kraist e fori, ewe wesewesen mano fan itach kich aramas iwe, Kraist mano esap eu mettoch mi mecheres. Ika met? Ina pwata a ngeni kich ena idea ren pupunu, pwe sipwe angei pun mi pin, a mochen sipwe fori ewe angang mi weires, mi chou, mi pin, nge sipwe angei fan iten Kraist, iwe ina Kraist epwe epena ika fori mi murinno fan itach. Amen. Iwe, ena oruan era time, fansoun. Kon Fen sopun 55 wokisin 17, pwan Mark sopun 1 wokisin 35. Ei quality time nefinach me Kot esap eu chok, esap eu chok, anneani mo eu wokisin fan ekkoch sa tapra pwan, kene chok mo sipwe chok mo iotek, pwe sipwene no. Time mi namot ngeni kich me famini. Jises. Pwan time fengen pupunu mi pwan namot. Ika met? Ina sipwe pwan tracini ekkei mettoch meinisin ach sa imufesen. Ika met? Nefinach me Jises pwan nefinach time epwe wor. Sipwe nurture-ni ewe nefin epwe wor ach time fengen. Omusano, Kon Fen sopun 55 wokisin 17, mi mak won screen. Era 17 me ikei. Sopun 17? Mi pung. Nge era eu. Pwe ina epwe 1 ngeni 7. Ke 1,7. Ouse makkei koma fisu. Eu me fisu. Iwe Mark sopun 1 wokisin 35. Ke pwan oni pwan taropwe, a pwan era pwan. Ka uremi kana. Iwe, aunungatin, en bonding nefinach me Jises me famini epwe pwan wor ach fansoun kakapas. Sam, Kon Fen sopun 62 wokisin 8. Kon Fen sopun 62 wokisin 8. A men auchea an emon epwe wor kakapas fengen nefinen pupunu. Ina usun chok pwan ach kapas ngeni Jises. Upwe pwan kapas ngeni i non iotek. Amen, amen. Iwe ina pwe poraus kapas ngeni Jises non ach iotek. Ina pwata mi pwan wor fansoun kakapas fengen nefinen pupunu, communication. Oupwe omusano pun wesen ei wik mi miss out ach non ach ei sukun fan iten chok ei wik, ita ru epwe 2 wik. Nge ena communication mi pwan namot. Iwe kich mi poraus won pwe oupwe communicate, esap chok sou, oua poraus sou ika met kapas. Nge sipwe poraus non kinamwe, pwapwa, non ewe och fengen. Iwe ina usun, epwe wor poraus fengen non famini, pun ewe bonding, ewe nefinen kich me Jises me nefinen famini epwe fokkun pwan watteno. Iwe en, aruanun listening, sipwe pwan rongorong ngeni met Jises a erenikich. Jon sopun 5 wokisin 39. Ika Kot a poraus ngenikich, a poraus fengen non iotek, iwe sipwe rongorong ngeni met Jises a erenikich. Iei ai osupwang use sinei remi. Nge nupwen sia iotek sia chok atapwan, iwe pwan ira epwe i tipen Kot. Ika met. Murin sia fori, iwe sia, o, pwan ira epwe i tipen Kot. Ika met. Iwe, sipwe rong met tipen Kot ngenikich. Pwan ina chok usun ren non famini. Ika met. Ewe mwan esap chok, ei osupwang kich chok, pwisin era, ewe mwan i ewe mokuren famini. Iwe i chok met chok era. Iwe epwe chok ina. Ika met. Nge non ewe Merika iwe, ikenai sia nom non ewe, noun ewe, usun mochunong. Sia mano noun chon Merika i sanapi, mi wor epek me epek. Ien pwan kunu pwan mi wor epek. Iwe sipwe nounou me met usun ei foun moni, ereni ar fori. Pwe me met auchean nefinen famini non ereni pwan eu sokkun. Ina pwata poraus won ei. Noun chon Merika iei moni, erenier, iwe sipwe rongorong fengen. Fan ekkoch iwe mwan, ereni, iwe chok mwan met a re, that's it. Samon epwe chok poraus, aramas ra chok rong. Ese wor ar voice. A men wor ei abuse non fonuach kei pwan ekkoch, non fonu non Micronesia ren ei sokkun. Ese wor listening, ese wor poraus fengen iwe sipwe rongorong. Sia chafi fengen non netipach. Iwe famini epwe wor ach rongorong fengen. Kewe nefinen pupunu. Iwe meditation a mak non Konfen sopun 104 wokisin 34 mi mak. Number the meditation, ina 104 verse 34. Nupwen sia kokkon, o, nupwen sia kokkon won poun punuach, iwe sia kan asoso me ekiek. O, mwareiti Kot non kana. Upwe pwan asoso won an Jises kewe pwon. Pwan ekiek won. Iwe ina usun. Sipwe asoso, ika wor ach fansoun pwan ngeni Kot, akkaewin, pwan ach fansoun fengen. Iwe pwan non en famini mi wor en mutual obligation. Ifa wesen met ena, ewe mwan me fefin met repwe fori nefiner fengen mi pwan auchea non en fifth, en ewe concepts. 1 Korint sopun 7, wokisin 3 me 5. 1 Corinthians chapter 7, verse 3 to 5, it says, emon mwan epwe fori wisan ngeni punuan, pwan emon fefin epwe fori wisan ngeni punuan. Iwe emon me emon neir epwe fori pun nefinen ngeni me nefinen fengen. Pun emon fefin esap wor an nemenem won pwisin inisin. Iwe pwan met ena pwe pun ewe mwan a nemeni. Pwan ina chok usun. Emon mwan esap wor an nemenem won pwisin inisin pwe ewe fefin a nemeni. Ika met, iwe ami pupunu ousap met ena inisimi. Ousap weweiti inisimi seni punuemi we, era ousap akkom tipei fengen. Iwe ina usun. En pupunu fengen nefinen pupunu, iwe mi wor an epwe wor wewe fengen. Ita ururun mi pwan wor ena ach sipwe nesen era, sipwe usun kich pwe sipwe understand woman. Eh? Use sinei, esap chuen namanam wor ach fansoun non ei. Nge ina sipwe poraus won ekkan small group, ach sa imufesen. Oua chechemeni, oupwe poraus won ifa usun an mwan, oua kich, ifa usun ach sipwe weweiti fefin. Sipwe poraus won ena. Iwe, ina usun, ewe mwan ese wor an nemenem won fefin pwan ina chok usun. Usun me repwe wor ar weweiti nefiner fengen, Kot a awora ngenir repwe winiti eu chok inis. Epwe wor fansoun ar repwe tipeu fengen, epwe wor fansoun ar repwe kinamwe fengen, pun iei ei powerful language a fokkun, my body is not my own. Inisi esap inisi pwe a belong to God, an Kot. Iwe ngang, inisi, ina usun non pupunu, ewe mwan epwe apasa, inisi an Kot, pwan usun chok ewe fefin epwe era, inisi an Kot. Ina wewen, epwe wor ach pwan, an ewe mwan me fefin pwapwa fengen non ar famini, iwe epwe wor en sexual intimacy, epwe wor ewe nefiner pupunu repwe mour fengen, nomw fengen. Pun ina ewe, ar ewe agenda Kot e ngenir. Ika met, ina wewen kich mwan sipwe pwan weweiti punuach. Met usun ar weires me riaffou ika semwen me met kana sipwe weweiti usun fefin. Iwe, 11, in number 12. Nupwen ach sa wakkateno ierich, couples experience difference, a kono ar we nefiner fengen. Resap chuen kon weweiti me sinei met repwe fori pun meinisin a pwapwa ika ese chuen usun me pochokuner. Usun ngang mi ereni nepwin ewe professor era pwe, erenikem, me ewe no college, pwan mi sukunen logic, me pwan ekkei sokkun seminar sia kaeo me Philippines. Iwe, ewe fefin a fite ierimi. Ngang, ma watte nap seni 40, iwe a kan era pwe iwe, life begin at 40. Iwe, manauemi non famini oupwe poputa nupwen ika ua tori 40 ier. Use kon nien weweiti. Pwan mwirin ai ua pwan kaeo ngeni, pun ina usun, nupwen ach sa wakkateno inisich iwe, usun me en pwisin mi, non a me fite ierin, a me pwan apwapwa ewe pwisin ika met. Ina pwata sipwe weweiti, ewe mwan epwe weweiti ewe fefin, pwan usun chok ewe mwan epwe pwan weweiti. Sipwe wewe fengen, iei sipwe pwan separate, sipwe pwan poraus won. Fefin oupwe address nefinemi, amweita punuwei na epwe kan pwan anisikemi ika met ese kon pwan anisikemi, oupwe pwan ren nei, oupwe pwan churi kan mwan me nepek. Iwe, sipwe anneani Proverbs, omusano. Filipai non 12 men, 12. Sia anneani ewe wokisin. Filipai, can you project Philippians chapter 2, verses? Wena na san. Ousap fori fofforun apangau. Ika mochen, apangau, epwe weweiti apangau. Apangau are fori och ekiekin sikisik. Pwe oupwe met? Tong fengen nefinemi. Ousap ekieki pwe oua murinno seni ekkewe ekkoch. Ousap chok ekieki en me an feioch. Nge oupwe pwan ekieki feiochun pwimi, ika punuemi, ika met. Amen, amen. Ika met, a men och. Non famini epwe fokkun apwono ach ekiek fengen. Sipwe ekieki fengen ni met, nefinach fengen. Epwe marino, epwe tongen Kot nefinach. Amen. Amen. Iwe, en spiritual application, Romans chapter 5, verse 8, number 13. Wisen ewe semenap me inenap usun chok wisei ngeni Jises. Pokiten Jises a fokkun tongei, met ewe a fori fan itei? Rom sopun 5 wokisin 8, ina met a apasa. Nge Kot a pwan ngenikich. pwari ngenikich ukukun an we tongekich, an tongekich. Pwe nupwen sia chiwen nom non met, tipis, nge Kraist Jises a mano fan itach. Amen, amen. Iwe ina wewen auchean. Ina ach ena spiritual obligation. Jises a mano fan itach. Ion epwe unusoch non famini Kot? Ika met? Nge Jises a mano fan itach. Iwe sipwe weweiti o Jises a mano fan itei, a pwan mano fan itom. Ina pwata sipwe weweiti. Pwe ena usun mi pin a awora fan itach, iwe sipwe pwan weweiti me sinei. Pwe a tongekich, a mano fan itach, iwe sipwe pwan mano fan iten emon me emon, ach sipwe pwan anisi tongei punuach kewe me tong fengen nefinach. Iwe, ese mochen sipwe porausano. We will continue on the next part of it, eh? Brother, 13, 14, 15, we will talk about later, but we will separate by group. Iwe ami fefin oupwe iteno pwe sise chok tamach fansoun fengen. Ese mochen, ach sine ekkana kapas eis, usun met ach topic non ei pwinin. Iwe, kich mwan. Ese mochen. Ina ika wor ami kapas eis, ifa usun me pworu pwapwa fengen, non ewe tong fengen, nefinen pupunu. Me Jises epwe apasa, ika pwe ke tongei, iwe kopwe fori ekkewe annuk. Iwe ngang ika en Jises wattewok non wesewesen ennetin netipei. Pun en kopwene, upwene ngang noum, ika upwene en om ai Samon. Iwe ina usun ren pupunu, sia pupunu, ekkewe single, sipwe pwarata usun ach tong ngeni Kot, ach sipwe tipeeu fengen non ngeni Kot, pwan non famini, pwe sipwe wesen awora fansoun ach experience ach sipwe winiti eu inis, pwe sia winiti eu inis, iwe Jises a apasa, iwe sipwene oupwe aramas won fonufan. Iwe ina wewen ena eu inis, Kot a apasa iwe sia eu inis, iwe sia tongeni oupwe aramas won fonufan. Iwe Kot epwe anisikich meinisin, pun auchean ei nesen mi auchea. Ena pokiten ngang, ekkanan 10 nesen era, kosap, ekkewe 10 annuk, kosap ani emon kot me nuki. Oruan ewe annuk, kosap pin ngeni ewe niosun anumwan. Anuatin, kosap pani mwani iten Kot. Aruanun, chechemeni ewe episoen ran ewe ranin Sapat kopwe pinini. Enimuan, asamonu inom me semom. Onuan, kosap nimanau. Efisuan, kosap nisou ika tipisin nimengau ngeni pwan punuen emon, sia tachini non ei pwinin. Wanu, kosap sona. Tiu, kosap kapas chofona. 10, kosap mochenia won pisekin emon, won fonuen emon, won punuen emon. Ika met? Iwe ina usun, sipwe asamonu Kot non ach fori met, ach tongei Kot ren an kewe annuk, pwan ina chok usun ach tong fengen non ach tongei Kot, epwe pwan memmer ewe tongen Kot nefinach non famini. Kinisou, Kot epwe efeiochukich meinisin. Amen. Amen. Kinisou chapur ngeni Kot ren ewe nesen, pwan kinisou ngeni Kot ren Pastor Rifa, ewe a wisen pwan emweni. Ion neimi mi familiar ngeni Jon sopun 14, John 14? Porausen ewe pupunu. Jises, omusano ewe era porausen ewe pupunu nge a mwan ena wokisin John 14 ewe era upwe niwinsefanito upwe angei kemi nge fen Matthew sopun 25. There you go. Matthew 25. Jises era pwe ewe mwanen ewe pupunu epwe etto pwe epwe angei punuan we. Nge io ewe punuen Jises ika Kot? Io ewe? Ewe mwichefen. Iwe mwichefen e wewe ngenikich aramas, noun kewe aramas. Iwe ami oua catch-ini ena intimacy nefinach aramas ngeni Kot. Nefinach aramas ngeni Kot mi pwan wewe ngeni nefinen pupunu. Mi wewe ngeni nefinen pupunu. Use mochen sipwe kan uta, sipwe add fengeni ach ei konu soponon. Upwe kan tingor ngeni pwipwi Rino. Use mochen kopwe kan eto sipwe emweni ach kon. Pokiten ei pwin me ei special evening, sia fos usun ei intimate relationship nefinach ngeni Kot. Iwe sipwe ani ewe kon era, ua finata pun upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Ua finata upwe eti Jises. Usap niwin, usap niwin. Ika esor chienei upwe chok eti. Ika esor chienei upwe chok eti. Ika esor chienei upwe chok eti. Usap niwin, usap niwin. Fonufan mwirin Kraist epwe akkom. Fonufan mwirin Kraist epwe akkom. Fonufan mwirin Kraist epwe akkom. Usap niwin, usap niwin. Jiowa Kot napanap non nang, sia kinisou ngonuk, sia pwan mwareituk ren ewe me ewe ekkei pwin ka fang ngenikem, am aipwe tongeni kaeo fengen om kapas. Kose mochen main Kot upwe tingor ngonuk, kopwe sopweno me anisikem pwe aipwe tongeni weweochuti usun om design-ini famini, pun epwe reflect-inuk. Kose mochen kopwe anisi emon me emon am mi etto ikei, pun met aua kaeo fengen non ei pwinin, aipwe niwinitiwem, aipwe tufichin pwan practice-ini ika fori non ekkewe famini. Kose mochen main ai Kot, efeiochu ngenikem ewe Ngun mi Fel. Tumunukem won ena an epet senikem osukosuken nean. Pwan tumunukem seni ewe chon efitiar mai. Iei ach kinisou me ach iotek non iten Jises Kraist omusano ach tipis. Amen.